Assalamualaikum sahabat misteri unik. Di video kali ini kita akan bahas singkat tentang misteri segitiga Bermuda. Segitiga Bermuda adalah wilayah di Samudra Atlantik antara Miami, Bermuda, dan Puerto Rico yang terkenal karena laporan hilangnya kapal dan pesawat secara misterius. Beberapa fakta menarik tentang segitiga Bermuda. 1. Fenomena alam, gas metana yang keluar dari dasar laut, badai mendadak, dan arus laut yang kuat, seperti arus Teluk, Gulf Stream, sering dianggap sebagai faktor penyebab kecelakaan. 2. Gangguan magnetik. Beberapa laporan menyebutkan kompas menjadi tidak akurat di wilayah ini, meskipun fenomena ini belum terbukti secara konsisten. Penelitian menunjukkan bahwa jumlah kecelakaan di segitiga Bermuda tidak lebih tinggi daripada wilayah laut lainnya dengan lalu lintas padat. Meskipun misterius, sebagian besar kasus memiliki penjelasan ilmiah dan logis berdasarkan cuaca, kesalahan manusia, atau kondisi laut. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih sudah menyimak. Sampai berjumpa di video selanjutnya ya sahabat.